la gagwe le lennyane le sireletsegileng go tla nna tlou e nnye e e boi e e bidiwang Tembo. Tembo o tla boifa dilo di le dintsi. Modumo o o kwa godimo, mafelo a a kwa godimo, dirurubele le moriti wa gagwe tota. Mohlomongwe phakela molelo o tla simolola ka gonne mongwe o tla bo a sa tima molelo wa gagwe wa kampa sentle. Kotsi e kgolo. Molelo o tla galaba ka bonako mme o tla tshosa diphologolo tsotlhe. Zara o tla rata go itse dilo thata. O tla go lebelela bolelo mme o tla tshwara ke manakabe. Ga a kitla a kgona go tswa. Kotsi e kgolo. Tembo o tla bona molelo go tswa kwa kgakala. O tla ikutlwa a boifa thata. O tla bo a tshaba molelo thata. Go tswa foo, o tla utlwa mantswe a goa a re, Tembo, Zara o tlhoka thuso ya rona. Tembo o tla simolola go lela. Ga ke na Sepedi, ke a boifa. Foo ke teng fa mantswe a tla gakololang Tembo gone gore go siame go boifa. Mantswe o tla re, go nna Sepedi ga go reye gore ga o boife. Go raya gore go dira sengwe le fa gone o boifa. Go tswa foo, Tembo o tla gakologelwa gore ditlou di ka gopa metsi a mantsi ka dinopo tsa tsone. Tembo o tla tabogela kwa nokeng. O tla tlatsa senopo sa gagwe ka metsi, mme o tla itlhaganelela go thusa Zara. O tla gatsa metsi mo molelong, mme manakabe a tla nyelela. Zara o tla bolokega. Moragonyana fa letsatsi le tla simolola go phirima, pula e tla simolola go na. Mme diphologolo tse dingwe tsotlhe di tla bolokega. Re leboga Modimo. Letsatsi leo, Tembo o tla ithuta thuto ya botlhokwa thata. Gonne Sepedi ga go reye gore ga o boife. Go reye gore go dira sengwe le fa gone o boifa. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com